أنا مسلم، هل تعرفون المسلم؟ أنا نور هذا الكون إن هو أظلما. أنا مسلم، هل تعرفون المسلم؟ أنا نور. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Zama ti puhiriya dasiba biɛɣu niya ka ti lan labina ti ʒini ti ʒishee dini n-nyɛ min akhlaqil al-mu'min, mu'min hala puuni, ka di nyɛ laɣingu shɛli beni musulinsi laɣingu ka di yuli boondi Masha'il an-Nur, bani n-chaɣi laati tibu ʒii ŋɔ paariya na. Ti mi yaa niŋ zuɣusuŋ ka ti daalifa kpɛma ti ba ti yoona ti yaba Al-Sheikh Muhammad Kamaluddin Abdallah, ŋuni ka ti niŋ katari ka o kana ti ʒini ni o niŋ zamaatu anfaani zaŋ kpa yɛtɔɣa din beni zuŋɔ dabisili ŋɔ, min akhlaqil mu'min. Ti daalifa ti niŋ suɣusuŋ ka niŋ nasara ka n zani zama zaani man ŋuni ʒini ʒii ŋɔ daambolo ʒishee zuŋɔ, Idris Alhassan Abdallah, ka n ʒini ti ma bi Idris Musa Idris ʒishee ka yɛn zani o zaani bee laɣingu maa zaasa zaani n-niŋ ti daalifa marhabi, ti daalifa a maraaba ni ti zuŋɔ ʒii ŋɔ ni. Marhaba wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, alhamdulillah, n tɛha ti daalifa kamani din pun yi polo shɛm ka ti mini o ʒii tuuli m-bɔŋɔ. Ti kuli piliya dabisa din gari ka o kana nti piiri mu'min hala puuni shɛŋa ni nyɛ shɛli m-mali baŋsiri ti, imma yɛtɔɣa puuni n-nyɛ li, imma bindirigu shee n-nyɛ li, imma biɛhigu shee n-nyɛ li, ka o pu ti mu'mini bɛ bala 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 ni nyɛ shɛba bee ninsalinim ni pu shɛm be biɛhigu puuni. N-tɛha dali maa ni sɔhi la o baŋsi ti zaŋ kpa laata tibu yɛtɔɣanim ŋɔ polo, ka ti yɛn kana ka o lahi tuɣi o yɛtɔɣa zaŋ kpa o ni pun warigi vuɣi shɛli bahi. Fal yatafaddal mashkura ya Shaykh. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Ti paɣiri Duuma Naawuni natamlana ŋuni nyɛ Duuma natamlan so tin ka Duuma so n pahila o konko, timi ka tin jɛmdi so naɣila o konko, ti ka tin suhuri so naɣila o konko, ŋuni n nam ti, ŋuni n dihiri ti, ŋuni n yooni ti, o sani ka ti zaasa ti yɛn labi. Ka ti suhuri ŋun Naawuni natamlana ni o niŋ ti karita ti dunia biɛhigu puuni, o niŋ ti karita ti jama puuni, o niŋ ti karita ti mini ti mabiligu ʒii puuni. Alhamdulillah. Ka ti lan paɣiri Naawuni natamlana noli kana ka ti piligi mali na la hali ni zuŋɔ dabisili ŋɔ, ka ti kuli lɔrili ka di chani ti ti maŋmaŋ ninsal tali ti nyɛli ka dama shɛli niŋ ti ti, ka lee suhuri Naawuni natamlana niŋdi kɔre ti nyɛli ti ninsal tali niŋsim puuni shɛli ŋɔ maa. Di nyɛla din niŋya, ti suhuri ni o nabigili di laara ti ti. Di mi nyɛla ninsal tali maa puuni gbuligu kana, o zaŋmi o nam ni o yiko m-mali n-ti ti. Ti diri alizama zaŋ chaŋ musulinnim polo ni ni tu ni ninsal be shɛm. Yɛlimaŋli, Naawuni natamlana o bi tim Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na naɣila rahma ka o bɔri ni o yirigi pili o daba. Dama ninsalinim ti kuli beni yiriŋ ka bi mi ŋun nam o, maana ninsal bi mi ŋun nam o, o mi bi lan mi o ni nam o shɛli zuɣu, o mi bi mi. O nambu nyaaŋa o yi ti kpi, wula n-yɛn nyɛ li? Ka ŋun Naawuni naritana mi ni je ni o di o daba zualinsi, ka o tim tumo na. O tuumbu maa mi, o pilibila la timbu na n-daam daam daam nti zaŋ Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam m-pali li. Ka di wuhi ni ŋuna Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o nyaaŋa tumo m-bi lan yɛn kana. Tuun palli lan kana nti lan tahi shari'a palli na, di lahi kani. Tɔ! Naawuni na tamla ni yu o daba ni bɛ be aadilchi biɛhigu ka be zuɣusuŋ biɛhigu maa zuɣu, ka o tim tuumba maa na ka ti zaŋ Anabi pali ba. Ka Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka o kana ti nyɛla Anabi ti ŋun kam be dunia yaai ŋɔ zuɣu n-nyɛ Adam bia. Ŋun kam be dunia yaai ŋɔ zuɣu zuŋɔ Anabi kandi na tuuntali ni ku sheeg o zuɣu dahin shɛli m-mali hal ka Naawuni ti kpab o tiŋgbani. Ŋun kam nyɛ Adam bia bee alizini, Naawuni tuuntali maa di kpe o, di niŋ talahi ti o. Anabi tuuntali shɛli din yi Naawuni sani maa na, di niŋ talahi ti lala niriba maa. O bi ti yɛlimaŋli, o yi ti paai Chiyaama, o yɛlimaŋ tibo kalinsi maa zuɣu, o niŋ hasaara. Ŋun mi ti yɛlimaŋli, shee dee ka o yɛlimaŋli maa jɛh o. O yi jɛhi ti biɛlim, ka o di di daanfaani. O mi yɛlimaŋ tibo maa yi nyɛla jɛhibu puuni ka bɛ jɛhi ka dufun yi be di ni, ka o vaagi o bini. Di zuɣu Annabi alayhi salatu wa salam tuuli Naawuni ni tim o ni o boli niriba, o yɛli ba mi, Ya ayyuha nnaasu, inni rasulullahi ilaykum jami'an. Mani Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa yi ni ninsal biɛlim, tumo n-nyɛ ma zaŋ kana yi sani yi zaasa. O bi woligi gban Laribaanima ni ban pa Laribaanima. O bi woligi ban nyɛ gbansabila ni ban pa gbansabila. O laɣimla dunia yaŋ zuɣu ŋun kam nyɛ Adam bia jami'an ka yɛli ti, Fa aminu billahi wa rasulihil, Timiya Naawuni natamlana ni o tumo so o ni tim na ni iimaani shɛli din niŋ tabbata. Fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummiyi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Timiya Naawuni natamlana yɛlimaŋli ka ti o tumo maa yɛlimaŋli n-ti Chiyaama yɛlimaŋli n-ti buɣim ni Alizanda yɛlimaŋli, ka chani dol o n-doli ŋuni, Annabi maa, ka o mi zaŋ ya doli ya Naawuni natamlana, la'allakum tahtaduun, to hakikatan Isa pan dolsi ka tiligi biɛɣu ni Chiyaama. To di yi niŋ ka n Duuma Naawuni na tim n tim o la sokam zaasa sanna, di malila bukaata ni o ni zaŋ zilin shɛli na ti ti a, zal shɛli na ti ti a din mali bukaata ni nyini a yi ti imaani ka a dol li. Di zuɣu ka ŋun Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka o yɛli ti, Kullu ummati Kullu ummati yadkhuluuna aljannata illa man aba. Kullu ummati yadkhuluuna aljannata illa man aba. N daali umma zaa bɛ nyɛla ban yɛn kpe alijanda. Bɛ zaasa, bɛ maana yadkhuluun fi'lu al-mudari' m-bala, amaa ka di kana siiga shɛli din wuhiri ni kadama di niŋ tahqiq, di nyɛla a zaŋ ti o ni bɔri shɛm maa. Bɛ zaa nyɛla ban yɛn kpe ya alijanda, naɣila man aba, ŋun ti yɛn ni o je, bɛ maana ŋun zaɣisi. Nimaani maa ka sokam niŋ lahaʒibu ti, ka sɔhibanim niŋ lahaʒibu ti. Domi alijanda ni di ni'ima, alijanda ni di nyaɣisim, alijanda ni di naabu kalinsi. Ka so ti wum alijanda yɛla ka yɛn ni o je li. To din nyɛ di niŋ ba muɣisigu bɛ zimsim ka bɛ bɔhi, Wa man ya'ba ya Rasulallah? Ka ŋun lee yɛn nyɛ ŋun bala ka zaɣisi li yaa Naawuni na tamlan tumo? Tɔ! Ŋun yɛli ba, Man ata'ani dakhala al-janna. Man ata'ani dakhala al-janna. Ŋun ninvuɣ so ŋun yi ti doli ma, ŋun kul doli n zaligu, to n kpe alijanda. Wa man asani, ŋun mi miligiri ma n-kpɛri n taali ni, n-zaɣisiri n saɣisigu, ka zaɣisiri m mɔŋbu, faqad aba, lala nir maa zaɣisi alijanda. Kpɛŋŋɔ ni ŋɔ, kullu ummati la ti yi labina nimaani. M mi ni a mi ni Naawuni na tamla ni mɔŋ shiriku niŋbu. Ŋun mi kam niŋdi shiriku Adam bia m-bala. Adam bia mi zaamani shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, Anabi daal umma m-bala. To Anabi yɛn ni o ni kpe alijanda. Ŋun kam nyɛ tindana, Adam bia m-bala. Adam bia mi bela Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daal umma ni ti ni be zaamani shɛli ŋɔ ni di zaamani shɛli din yɛn ti kana hali ka bɛ ti kpabi dunia tindanba. Anabi daal umma m-bala ni bɛ ni kpe alijanda. Ŋun nyɛ buɣilana ka gbubi zuli, tindani ŋun gbubi zuli ka bɛ niŋdi bɛ niŋsim kam zaasa, Anabi daal umma m-bala. Bɛ mi zaasa bi be kullu ummati maa ni, n daal umma zaa. Anabi daal umma m-bala ni bɛ ni kpe alijanda. To pumpɔŋɔ ŋɔ, Christian bi gbubi adiini shɛli ka bɛ booni li Christianity, Anabi Isa dolodolo daadiini. Ni bɛ zaa nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn kpe alijanda. Bɛn kul beni Anabi daa zaamani ŋɔ maa, Anabi daal umma m-bala. Di mini bɛ kul nyɛ dolodolo nim maa zaa yoli, Anabi daal umma m-bala. Lala n-lahi nyɛ li, Yahuudu ban n-doli Anabi Musa litaafi zalisi, bɛ zaa Anabi daal umma m-bala. Dindee ni kul niŋ ka Anabi kana o kalinsi nyaaŋa na, ka ŋunkam yi be dunia yaaŋa zuɣu n-nyɛ ninsala, o be Anabi daal umma ni, ni bɛ zaa nyɛla ban yɛn kpe alijanda. Tɔ! Di zuɣu bɛ kpe umuumiya maa puuni, kullu ummati, bɛ zaa kpe di puuni. Saha dini ka bɛ yɛn kpe alijanda ŋɔ? Saha dini ka bɛ yɛn zaɣisi ŋɔ? Tindan la, o yi wum ni Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o yɛliya ni zuli ni di nyaɣanyaɣa maa zaa shiriku m-bala ka bɛ bo binshɛɣu pahi Naawuni zuɣu jɛmdi maa. Ka dabiɛm gbaag o ka o labi zuli maa, ka labi binshɛlikam din pahi zuli maa zuɣu nyɛ nyaɣanyaɣa. To di saha ata Allah wa rasula, o doli Naawuni ni o tuma, ka zani tuhili hal ti kpalim o bahigu vuhim, ka di nyɛla o niŋla ashahadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Ŋun dee labi zuli maa ka yi binshɛɣu kam zaɣisa yɛla ni ka chani doli Anabi ni zali shɛli, to di saha ŋuni nyɛ ninvuɣ so ŋun nyɛ Anabi daali umma so ŋun yɛn kpe alijanda maa. Wa man asa, ŋun mi zaɣisi ŋuni nyɛ ŋuni? Ŋuni nyɛ ŋun gbubi o zuli ka ni boori o kom bahira, ka na kari o yaannima n-na booni o tiŋgbani ni puuni ninvuɣ shɛba ban pun gari yuun kɔbigu kɔbigu puuni nyaaŋa ni bani yɛn nyɛ ban yɛn sɔŋ o. Don bannim maa nyɛ ninvuɣ shɛba faqad aba, ban zaɣisi. Lala n-lan nyɛ li Yahuudu, o yi zaŋ o Yahuuditali sɔŋ ka chɛ n-niŋ ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, ka chɛ n-zaŋ tuhi n-doli Naawuni zaligu o daanabi zaligu, to di saha o saɣiya ni o gba ni kpe Alijanda m-bala. Anabi daa umma m-bala o ni kpe Alijanda. Amaa o yi zaɣisi ka na gbubi o daa Taura n-gbubi o daa Injiili ka ŋmɛri naŋgbankpeeni ni bɛ daadiini nyɛ adiini yaa, to nimaani maa faqad aba. O zaɣisiya. Nimaani maa, ŋunkam yi niŋ tuuba, di zuɣu ka Naawuni na tamlana, ka o zaŋ zali ni tuuba. Wa inni lagaffaarun liman taaba wa aamana wa amila amalan saaliha thumma ihtada. Tuuba ni di yɛlli kam zaasa din me n-tamla kpɛŋŋɔ ni ŋɔ. Ninvuɣ so ŋun nyɛ ninsala ka be biɛr shɛli kam zaasa Naawuni ni mɔŋ ni o di niŋ, o daanabi ni mɔŋ ni o di niŋ, ka o lim di puuni n-zaŋ li niŋ o gom n-gbihiri di ni, ka diri di ni, ka nyuri di ni, ka na bi kpi, ka nyɛvili maa tirisi tooni, ka dabiɛm ti gbaag o, ka o niŋ tuuba. Tɔ! Naawuni natamlan tiri o pupiɛlli lahibali ni ŋun nyɛ Duuma natamlan so yaa, ŋun nyɛ Ghafaarun, ŋuni n-nyɛhiri zunubi zaa n-ti ŋuni, liman taaba, ni ninvuɣ so ŋun yi shiri niŋ tuuba. O nyɛhirila zunubisi ŋɔ bɛ galisi ka bɛ ka wula, o nyɛla ŋun yɛn nyɛhi li n-ti ŋuni, liman taaba, ni ŋun niŋ tuuba. Tuuba maa ka di nyɛla ka o kuli yaala o noli ni o niŋ tuuba? N-n. Wa aamana, ka mali iimaani n-ti Naawuni natamlana o zaligu, ka dabiɛm gbaag o, ka o yoli tim, ka naan niŋ nia kadama o ni tum tuumbe shɛŋa maa zaa, o ku lahi labi di puuni. Wa taaba, ŋun niŋ tuuba, ka niŋ nia kadama tuuba shɛli o ni niŋ ŋɔ, o ku lahi labi di puuni, ka naan lan yoli tɛm bo n-daa lee niŋ ka o tum tuun yaaka zaa, ka yoli tɛm di zuɣu. Dinnim maa nyaaŋa ka o naan lan yiɣisi zani n-naan lan tumdi tuun suma ni o nyahi din daa nyɛ tuumbiɛri maa zaasa o nyaaŋa. Thumma ihtada, ka naan kul zaŋ ti dolsigu, o bi yɛn niŋ shɛli shee daa di ni puhi ni o niŋmi shɛli, o bi yɛn zaɣisi shɛli shee daa di ni puhi ni o zaɣisim shɛli. Thumma ihtada, to di saha thumma ihtada m-bala. Nimaani maa Anabi daa umma n-na bala, Yahuudi n-yi nyɛ o, shiriku niŋdi n-yi nyɛ o, zina niŋdi n-yi nyɛ o, bɔ ka o niŋdi wo, bɔ ka o niŋdi wo, di zaasa Naawuni na tamla ya ni o n-chɛ o taali. To bannim maa n-nyɛ Anabi sallallahu alayhi wa sallam ni yɛli, Kullu ummati yadkhuluuna al-jannata illa man aba. To ti mi sa tɔɣisi ninvuɣ so ŋun mali suhu ni dɔriti, kadama bannim maa ban bana dii pa Naawuni natamla n-dolisi ba, ka bɛ paɣi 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 bɛ suhuri n-yihi lala dɔriti maa bahi. Bɛ kul yɛn nyɛla Musulinima ka puhiri jiŋli, ka lɔri noli, ka tumdi tuun suma maa zaasa, amaa ka dɔro maa mi, suhu ni dɔro maa mi, ka di nyɛhiri bɛ tuun suma maa zaasa, ka labiri tuumbiɛri ni, ka di nyɛhiri tuun suma maa zaasa, ka labisiri tuumbiɛri ni. Dini n-nyɛ dini, ŋunkam yi mali zirisigu ni Naawuni zaligu, dɔr biɛɣu m-bala suhu ni. Ŋunkam yi mali shɛhiwa yurilim shɛli din nyɛ binshɛɣu din yɛn voog o yihi o daadiini puuni, di puuni yindi kam zaasa nyɛla suhu ni dɔro m-bala, ka naan kana nti naan gbaagi haasada. Haasada shɛli ti ni sa yɛli la, ti ni lan pili li zuŋɔ bahi. Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o yɛli ti, Iyyakum wal hasad, iyyakum wal hasad, iyyakum wal hasad. Fa inna al-hasad ta'kulu al-hasanat kama ta'kulu an-naru al-khatab. Fi riwaya, baŋmiya ni hasara, Annabi alayhi salatu wa salam o zaɣisi li ka o Duuma Naawuni na tabili n-zaɣisi li, ka Musulim maŋa zaɣisi li, ka ninvuɣ shɛba ban pa Musulim maŋa gba ka ku nyɛ haŋkayanima ka bɛ zaɣisi li. Ni Anabi baŋsi ti ninvuɣ so ŋun mali haasada o suhu bia ŋɔ puuni, ka biɛlifu biɛla yi kuli be o suhu ni ka o nyɛla o mali li niŋla o tab haasada, o tum tuun suŋ kam zaasa. Lala haasada maa din nyɛhirila o tuma maa kaman a ni nya ka buɣim diri dari shɛm la. Tuun shɛŋa o ni tum ka di dimya du zoli kaman gari zoli, haasada maa kul yɛn diri li mi n-kul diri li. Tɔ pumpɔŋɔ ti mi bi mi bɔ ka bɛ lee booni haasada maa. Haasada gbunni nyɛla ninvuɣ so ŋun mali nyuli din ka anfaani. Dini nyɛ dini, so mali liɣiri ka o mali liɣiri ka o liɣiri maa nyɛ biɛrim zaŋ ti a ka a di suhuri Naawuni ni liɣiri maa di niŋ halaka. O malila niɣi, O malila laɣ biɛlim, o malila binshɛli Naawuni na tamla n-ti so niɣima, ka a nia nyɛla kadama niɣima maa di vuumi ka taɣi, di vuumi ka chɛ lala nira. Ka di naan ŋmanila kadama boli n-niŋ ka Naawuni ti o li. Ka di ŋmanila kadama nyini n-yɛn wuhiri Naawuni, ŋ-ŋɔla ŋɔ n-tu ni a zaŋ ti zaɣila, ŋ-ŋɔla ŋɔ n-ti ni a bi zaŋ ti zaɣila. To ni lala haasada la ni maa mi maa, o suhu bi yɛn ma hal ka o ti kpi. Dama o ni je shɛli maa, o kul yɛn nyari li mi biɛɣukam. Naawuni na tamla bi niŋd o shaawara ka tiri o pini. O mi ni je ni o nya shɛli maa, o kul yɛn nyari li mi. O ni je ni Naawuni ti so maa, o yɛn ti o li n-lan pah o. To di zuɣu hasada bi shɛli din be di ni m-bala maa. Din mi n-lan nyɛ tuuli din nyɛ zunubi shɛli din piligi dunia yaaŋa zuɣu pɔi ka zunubi shɛŋa kam naan doli di nyaaŋa. Hasada. Di zuɣu dini n-nyɛ tuun shɛŋa din nyɛ taali shɛli din nyɛ taya kam zaasa maha, dama dini n-nyɛ tuuli binshɛɣu din niŋ dunia yaaŋa zuɣu ka di chaŋ ti doli nyɛri maŋa. Hasada, a yi kuli lihi hasada lana, nyɛri maŋtali ti bela o ni. A yi lihi hasada lana, ka pirichi ti bela o ni. A yi lihi hasada lana, putɔɣu ti bela o ni. A yi lihi hasada lana, karimbaani lan ti nyɛ o. Sokam bi mi o waɣilim tariga, sokam bi mi o timsim tariga. Din kul niŋ ka di nyɛla bɛ nam a mi ŋɔ maa, to a malila tariga. Ŋun mi nam ŋɔ, ŋuni n-niŋdi o ni bɔri shɛm. To di zuɣu zunubi shɛli din kul piligi dunia yaan zuɣu tuuli, din nyɛ hasada, nyɛrimaŋa, jirimankay, hal ka n Duuma Naawuni na tam ni n tumo sallallahu alayhi wa sallam. Ka o ti yɛli, Nyɛrimaŋ shɛli din nyɛ hasada ŋɔ maa, di yi be ninsal suhu ni n-nyɛ zabiɛlli bɔɣili, lala niriba maa ku nya alizanda. Ka di kana hadithi, Laa yadkhulu l-jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min khardalin min al-kibr. Alijanda ku niŋ tabbata ti daadam so ŋun mali o suhu ŋɔ puuni noyili barilim tatariga, zabiɛlinli tatariga, dharri ka di be o suhu ni nyɛ jirimankɛ ni o ku kpe Alijanda. To lihimiya, ti Duuma Naawuni na tamla ni nam ti yab Adam ka ti o dariza n-ti o jilima ka ti o karama ka yɛli ni malaikanima bɛ niŋmi sujuudi ti ti yab Adam. To di saha Naawuni zaligu m-bala. Naawuni puhi ba ni bɛ niŋmi maa. Ka a nya ka malaikanim maa zaasa ka bɛ niŋ sujuuda n-ti ti yab Adam. Ka Shaitaani, Iblis, ka ŋun zaɣisi ni o ku niŋ sujuuda ŋɔ. Bɔzuɣu? Hasada ni bɔzuɣu ka n Duuma Naawuni na tamla nam Adam n-ti o dariza lala? N-ti o dariza shɛli din nyɛ bɛ ni niŋmi sujuudi zaŋ ti o. Ka di wuhi ni kadama ŋun Shaitaani n-di bɔri ni kadama o be lala, ŋun Iblis n-di bɔri ni o be lala. Ka Naawuni na tam ti bi ti o li, ka di chɛ ka o niŋ ti yab Adam hasada, ka niŋ nyɛrimaŋtali hal ti kpah o nyɔɣu ni niŋ Naawuni, domin Naawuni na tamla m-bɔh o, Yaa Iblis, lima lam tasjud? Boli niŋ ka a bi niŋ sujuuda? Ŋun yɛli, Ana khayrun minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ŋun maŋmaŋa o dihi tabili kadama kpa ŋun Shaitani bee ka ŋun Iblis n-nam o maŋa, Naawuni n-nam o. Ŋun Naawuni na tamla ni nam o, ka o maŋmaŋ mi ni Naawuni nam o maa, o na kul mi ni kadama o pa so, amaa lihima ka pirichi ni nyɛrimaŋ ni jilimankɛ dini n-tahi li. Ka o naan yɛli ni Naawuni na tamla ni o ni bi niŋ a ti yab Adam sujuudu maa nyɛla Naawuni na tamla ni zaŋ o niŋ nambu puuni ni buɣim bee haske, ka nam ti yab Adam ni taŋkpaɣu. Ka ŋun naan mali laasabu kadama hasada n-nyɛ li n-zaŋ ti o kadama bɔzuɣu ka o yɛn niŋ sujuudi ti taŋkpaɣu. Ŋun lan beni pɔi ka bɛ naan ti nam ti yab Adam. Jirimankaya m-bala, nyɛrimaŋ m-bala, maŋ tibigimsim m-bala. Di zuɣu kpɛŋ ŋɔ ni ŋɔ, di yɛn baŋsimi kadama nyin dee nyɛ Musulimi, to di kpuɣi a maŋa. Nyin dee nyɛ mu'min, labisimi a maŋ tiŋa, ka di zaŋ a maŋ zali Naawuni ni bi tahi luɣ shɛli polo. A yi kpuɣi a maŋ tahi Naawuni natiŋ ni bi tahi luɣ shɛli polo, a ka a ni yɛn niŋ shɛm ka ku kpahi yaɣi tariga. Di zuɣu Adam bihi. Zunubi shɛli din kul piligi dunia yaaŋa zuɣu m-bala. Ŋ-ŋɔ maa chɛ ka Naawuni natamlana ka o niŋ o tar, ka o niŋ o tar. Di zuɣu a yi lihi, Wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbar. Qulna ya, qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Tɔ! Lala maa zuɣu ka Naawuni natamlana ka o lan pahi Anabi Adam darija ka yɛl o, Tɔ! Nyin Adam, a mini a paɣa tɔ ʒinimiya Alijanda. Amaa wula n-lee niŋ o ni bɔhi Shetani, o ni bɔhi Iblisi, bɔ lee niŋ ka o bi niŋ ti yab Adam sujuuda? O ni yɛn yɛli shɛm nyɛla, Ana khayrun minhu, khalaqtani min naari wa khalaqtahu min tiin. Mani m-mali, mani n-nya aliheri gar o, mani n-tibisi gar o, mani m-mali dariza gar o. Ŋun lee wuhi a lala? Ŋun sani ka a nya li ŋɔ maa? Ŋun yɛn mi ni a mali dariza ka mali timsim ka mali jilima, ŋuni n-nyɛ Naawuni natamlan. Amaa nyin boli a maŋ bundani bee dariza lan bee binshɛli ka Naawuni natamlan ka di bukaata ni nyini maa di wahala. To nimaani maa n-nyɛ zunubi shɛli din piligi dunia yaaŋa zuɣu ka n Duuma Naawuni natamdi na ka o zaŋ li saɣisiri Anabi Daali Umma ni sokam zaasa zani tuhi ŋun Naawuni natamla ni bɔri ni o zani shɛm. Lala maa zuɣu ka o paɣi ninvuɣ shɛb ban bi kpuɣi bɛ maŋa, m-paɣi ninvuɣ shɛb ban nyɛ ninvuɣ shɛb ban tiri jilima, m-paɣi ninvuɣ shɛb ban zani bɛ tarisi, ka yɛli, Wa tilka daarul aakhira naj'aluha lilladina laa yuriduuna uluwan fil ard wala fasada wal aaqibatu lilmuttaqiin. Alijanda maa mi ti ni yɛli ni sokam yi ti paana Chiyaama, bɛ yɛn malila yili dibayi, Alijanda ni buɣim. Ŋun mi yɛn kpe Alijanda maa mi, shaara bini n-nyɛ li, kpaaraha bini n-nyɛ li. Di zuɣu shee ka a gba tumla tuun shɛli din nyɛ shaara tuma. Dini n-nyɛ dini? Dunia zaa ni nyɛ binshɛɣu nyɛlinyɛlinyɛli ka kpaŋ kpaɣikpaɣikpaɣikpaɣi bɔri la. Nyin yɛn bɔhimi, Naawuni lee bɔrila wula? A yi baŋ Naawuni ni bɔri shɛli, ka a niŋ a zaɣa yilinsi ka chɛ li. Dunia kpaɣikpaɣibu maa faani di nyɛla din naara. Din pala binshɛɣu din yɛn niŋ dawama. Di zuɣu a yɛn tɛhimi nyanya, bɔ n-yɛn niŋ dawama? Bɛ ni niŋdi binshɛɣu kpaɣikpaɣikpaɣi ŋɔ maa yaa, din yɛn naai m-bala. Di mi zaasa, di yi be nir yi be di puuni, di yɛn voomi chaŋ halaka shee ka o yi di yɛla ni. Ka niŋ wula? Ka chɛ n-gbaala Naawuni ni bɔri shɛli. Tɔ! Naawuni ni bɔri shɛli maa mi ka niriba mi lihira, kadama din nyɛla tarajuɣ, bɛ maana nyaaŋa labbu. Dini nyɛ dini ni ninvuɣ so ŋun bi bɔhindi zaamani biɛhigu, ŋun bi tumdi tuun shɛli din yɛn nyɛ ni neesim tuma, ŋun ŋuna n-kul bela nyaaŋa biɛɣukam zaasa. Tɔ! Ka ninsal mi ŋun dolila o Duuma Naawuni. Di yi niŋ ka a yi yɛn yɛli ni a doli ninsalinim ni bɔri shɛli, a yɛn yɛla Duuma so ŋun nama ni nti doli Duuma shɛli ŋun bi nama ni. Bɛ maana a yɛn yila Naawuni dabitali ni n-chaŋ ti doli binnamdili dabitali. Ba'da iznikum. To di zuɣu haramu n-nyɛ li ni ninvuɣ so ŋun ti Anabi sallallahu alayhi wa sallam yɛlimaŋli ka ti Naawuni natamlana yɛlimaŋli ka o chɛ li mi ka doli ninsala bee ka o chɛ li ka doli binnamdili. Binnamda maa mi balibu balibu n-nyɛ ba, dama a ninsal kpee o beni ka naan chɛ buɣili. Ninsal ni kul kahimkahim taŋkpaɣu n-niŋ binshɛli, ka lan bo binnamda nimdi kaman nɔhi, buhi, kpini, bumbɔnima nti maani ba ni bani yɛn sɔŋ. Tɔ! Shiriku din yi polo m-bala. Amaa shiriku shɛli din bi yi polo ka be n-gari li, dini nyɛ ninvuɣ so ŋun jɛmdi binnamdi so ŋun mɔŋdi ŋun zaŋ Naawuni natamla haramu ni nyɛ shɛli ka o niŋ li halasi tiri ba. Naawuni ni zaŋ o shɛri'a puuni binshɛli din nyɛ haramu ka lala niriba maa niŋ halalisi tiri ba. Naawuni natamla ni lan zaŋ binshɛɣu zaŋ niŋ halalisi ka ŋun niŋ li haramu ti niriba. Bɛ Naawuni daadiini ŋɔ puuni, o zaani zali shɛŋa Naawuni maŋmaŋ ni bi puhi ni o zali li. To lala binyɛhiri zaasa, ninvuɣ so kam zaasa ŋun yi ti doli li ka niŋ iimaani ni di dina, ka chɛ n-dihi o suhu ŋɔ ni kadama ŋun ni doli ninvuɣ so ŋɔ maa, ŋun nini tiɣi o ka o ni tooi vooi ti niŋ alijanda. Ka lala niriba maa mi kul wuhiri ba la binshɛŋa din nyɛ haraamu ka o niŋ li halalisi tiri ba, binshɛŋa din nyɛ halalisi ka o niŋ ba haraamu tiri ba. To lala niri ŋɔ maa buɣim ni ka o yɛn zaŋ o zaŋ ti niŋ maa. O mi lala ninvuɣ so ŋun doli ŋɔ, o zaŋ o lɛbila o Duuma m-bala dolo, kaman Naawuni natamlana o ni puhir o tuma ka o tumdi ka doli ninvuɣ shɛb shɛm. Lala nira, o yi Naawuni natamlana duumatali maa puuni, dabitali maa puuni n-chaŋ ti doli ninsal duumatali ni dabitali nimaani. To n Duuma Naawuni chaɣ ti baŋ ka zaŋ zaŋ tum tuma. Naawuni guli ti ka chɛ birigimsim. Naawuni chɛ ka ti zaasa puuni yino kam zaasa baŋ adiini maa yɛli yura ni nyɛ shɛli, ka baŋ di yaɣimaŋli ni nyɛ shɛli, ka baŋ di ikhlaas ni nyɛ shɛli. Ti mi sapim baŋsi sokam zaasa kadama nir kam zaasa tuma ku tum n-nya nasara, naɣila o malila ikhlaas. Di zuɣu ka Anabi sallallahu alayhi wa sallam kuli ŋmaai li, Innamal a'maalu binniya. Naawuni chɛ ka ti niya zaasa nyɛla niya shɛŋa din nyɛ ikhlaas. To ti lahi paɣira, ti lahi paɣiri pam ka suhiri adua tiri lala laɣingu ŋɔ hali ni zuŋɔ. Ti na suhiri Naawuni, Naawuni na tam lan chɛ ka laɣingu maa nya naba zani. Naawuni tim li nasara di niŋsim kam puuni. Naawuni baligim di yɛlimuɣisira ti li. Din bɔri yɛtɔɣ shɛŋa kam zaasa, Naawuni chaɣ di niŋ tabbata. Lala ninvuɣ shɛb ban mi tumdi tuma maa puuni, Naawuni tim bɛ puuni yino kam alaafee, ka ti ba hikima m-pahi ba basiira. Bɛ suhiri Naawuni natamla Naawuni guli ba ka chɛ yɛlimuɣisirili kam din yɛn nahim ba bɛ tuma maa puuni, ka labina nti suhiri adua n-tiri Ghana ni boba ni yaɣa zaasa, hali dunia zuɣu zaasa, ni dɔr shɛli din lu ŋɔ maa na. Ŋuni n-nyɛ Kudura Naa, ŋuni n-nyɛ Toora, ŋuni n-nyɛ Yikolana. O zaŋmi o yiko shɛli din nyɛ Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun la n-nyahi dɔro maa dunia yaŋɔ zuɣu. Ka ti suhir o din gbahi ninvuɣ shɛba maa mi Naawuni yim bɛ ti la polo, Naawuni tim ba faako, Naawuni tibimi ba. Di mini na bi paai ti ninvuɣ shɛba ŋɔ mi, Naawuni zaŋmi o guligu gu ti, Naawuni zaŋmi o duumatali gu ti, Naawuni chaɣ ti puuni yino kam zaasa nyɛla ninvuɣ so ŋun niŋ dɔro maa katiŋ ka chɛ, ka dɔro maa niŋ katiŋ ka chɛ ti. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'un alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah Ti paɣa Naa Tamlana ni o ni niŋ ti katari ka taarifa zaŋ alizan shɛli zaŋ ti ti ŋɔ maa. Ti dihi tabili ti suhuri puuni ni zama wumya ka di anfaani ni ti daalifa ni yɛli shɛli maa zaasa. Ti daadua nyami n Duuma Naawuni chaɣiri sɔŋ bɔbili ti suhuri puuni. N Duuma Naawuni chaɣiri pahi so shɛŋa ti ni yɛn zaŋ pahi ti biɛhigu ni, ka n Duuma Naawuni ti zaŋ li zo ti nambɔɣu ka zaŋ ti niŋ alijanna ti ti ŋmaligi labi ŋun sani. N Duuma Naawuni, ti daalifa maa ti suhir a, Naawuni pahim ba aliheri ni alibarika bɛ biɛhigu puuni. Naawuni niŋ la ti ti. N tɛha zuŋɔ kpe ka ti yɛn zali ti ʒii maa, but ti teer a ni a kul bɔri ni a diri ti ʒii ŋɔ daanfaani tam kam, nyin doli ti ti mali Facebook taachi ka ti booni li Mashair Nur, a ni tooi like ti page, bee ka a doli ti kpe YouTube Mashair Nur, a ni tooi lan doli ti n-kpe ti booni binshɛɣu Skype ka ti taachi kul nyɛla @GHMNTV. A ni tooi doli ti anfaani kam din beni, a nyɛla ŋun yɛn di di daanfaani. N zaŋda m puhigu din ka ŋmali m-mali tiri OBL Studio ni bɛ ni tim ti nu shɛli zaŋ kpa tuun shɛli ti ni tumdi ŋɔ maa polo. M maan puhiri a ti Imam Huzaifa, Northern Regional Jimsa Chief Imam, ŋuni n-kuli lan sɔŋda ka ti lala ti tibo ʒii ŋɔ maa ka di kpɛrina Facebook Live. Technical team maa zooya kamani ti ni pun kuli mi shɛm, bɛ puuni ti mali ti daalifa kpɛma Afa Hussein Umar ka mali ti mabihi Sheikh Daud Zakaria, Afa Idris Musa Idris, Bannim zaasa pahi ti technical team puuni ni ban kam pahi Afa Hajjaj nima, bɛ ka tuuni, bɛ zaasa mali nuu din timda ka ti alibarika ŋɔ tatabo m-paari ya na. N Naawuni o tuɣimi ka tab ʒii maa, n Naawuni chaɣiri chaŋ yaɣi ti ni tɛhiri li shɛm, n Naawuni chaɣiri sɔŋ bɔbili zaŋ kpa ti iimaani puuni, Naawuni niŋ lala ti ti. Di ni lan wum ti damli shee Naawuni ni so ŋun maŋ o yuli m-boonda Idris Alhassan Abdallah. Hada wa billahi at-tawfiq wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أنا مسلم هل تعرفون المسلم أنا نور هذا الكون إن هو أظلما أنا مسلم هل تعرفون؟